Yago tei sal kisa se tongsio, Osa Mwtai Ter ganai phaikha. Bisi brum haino taklaibo hohom dodom khe Osa Mwtai Ter palainani bagwi tiyari cholwi tongo. Hani mwtai tak kwrwngrok Osa Mwtaini mangkaya swnammung pairwnani bagwi pailaiya wnglaijak. Phiya agini hai taklai aswkbo munapha manliya hwnwi hani mwtai taknairok salaio. Yango kachamal hatio morokjak, phiya munapha eba manthai hinkhe kisasa. Munapha kisa phano jai jai kheno chwna rwui mwtairok takjagwi tongbaio. Kwrwng kwrwng thaio kuchuk kuchuk Osa Mwtai takjagwi tongbaio. Dharmanagar dolio bo abo haino mangpli kaisa kasaui phaikha. Kotor chikon bebagwi khorok 50 swk tak kwrwngrok hani mwtai tagwi tabuk pailaiya wnglaijak. Joto manwini swk bangkha, phiya mwtaini mangkayani swk bangliya hwnwi khoroksa hani mwtai taknai saikhana rwkha. Umor bisi 14 ni simino mwtai taknani samung chengmani Dilip Pal tei obo baino bo nukhung bo chalogo. Bwsla bo o samungno no chongwi naharkha. Tabuk bupha bwsla khoroknwino pal pal khe hani mwtai taklaio. Kai 30 mwtaini mangkaya takjakmani bisingo kai 24 mwtaini mangkaya booking wngbaikha. Phiya horsa lai kheno Mahalaya phainai takjak mwtairok joto da phata phaljak baino uanajak Dilip Pal. Ahai kheno Dhubri amchaini khorokdok hani mwtai tak kwrwngrokbo hor sal sapung hopung mwtai tak thani pailaiya wnglaijak. 15 16 জন। বড় আকারে কার কার পরিচয় হয়েছে? বড় আকারে আছে, আমার আছে, আর একজন আছে ওই নয়াপাড়া। কি নাম ওনার? দিলীপ পাল। আপনার নাম কি? আমার নাম হচ্ছে রতন পাল। কতদিন যাবত? বাবার নাম হচ্ছে রবীন্দ্র পাল। কতদিন যাবত এই পেশার সাথে আছেন? আমি আছি প্রায় 15 বছর। এর আগে বাবা করতো, তো বাবার লগে থাকে আর কাজ করতাম। এটার উপরে আপনার সংসার? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তোমরা কতজন প্রতিমা বানাচ্ছেন? এবার আছে 26, 27 জন আছে। সর্বোচ্চ কত দামের রয়েছে? 80। সব কি বুকিং হয়ে গেছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। অন্যান্য বছরের তুলনায় এবার মুনাফাটা কেমন হবে? কতটুকু আশা করা যায়? মুনাফা তো সমানই, বাড়ান ইয়ে নাই। খরচ বাড়ে, ঠিক আছে না? খরচ অনুযায়ী কি রেট বাড়ছে মূর্তির? তেমন বাড়ছে না। কি কি ব্যবহার করছেন এবার? তো আছে আপনার এই মাটি, খের, বাঁশ, সুতলি, লোহা, কাঠ, এই সমস্ত জিনিস লাগে। তো সারা বছরই মূর্তি বানান? হ্যাঁ, হ্যাঁ। অন্যান্য বছরের তুলনায় এবার কি লাভের হারটা কম নাকি? লাভের হার বলতে তেমন রেট নাই মূর্তি, ঠিক আছে না? তখন তো আমরা কাজ করি, বানাইতে লাগে। মজবুরি। হ্যাঁ, তেমন রেট নাই। কতজন কারিগর আছে আপনার সাথে? আছে পাঁচজন আছে আমরা। সব লোকেল না বাইরে? বাইরের আছে দুইজন। সরকারি কোনো সাহায্য সহযোগিতা? সরকারি কোনো সাহায্য না। সব ব্যক্তিগতই? সব ব্যক্তিগত। Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa Mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlaiwi chain exhibition bo. Sokat o tongnai mega lucky draw, daily lucky draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai. tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang khanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarnakamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.